Tõnisson. Noh? Ütle mulle ilus poisslapse nimi. Lembitu. Ei lähe. Kui sa tahad, siis võta ikka mõni Eesti nimi nagu Kaupo või Vambolo. Ei, mitte Eesti nimi, Mine metsa ma Eesti nimi. Osta ära. Osta ära, kiir. Osta ära. Ma ei taha, ma ei taha. Visak, no osta ära, vaata. Räägi kui joudas, puttas kullas. See on kassikull. No, kassikull, visi on kassikull. Lesta. Mis on? Ütle mulle üks ilus poisslapse nimi. Ainult mitte Eesti oma. No võta siis piiblist. Aga Abraham, Iisak, Taavet, me koolisime kool! Kauget mehi olete ka? Tõukrest. Tõukrest? Ma olen seal sugules. Mis su nimi on? Jüri Kusla. Aitame voodi sisse viia. Osta ära! Metallist! Ei taha! Mis see on? Kannel. Kas mängid ka? Mängin küll. Tule, lähme sisse! Mis su nimi on? Imelik. Mis asja on imelik? Nimi on imelik. Imelik nimi. Ta ikka on niisugune. Mine. Oo, see on õige tubli tükk. Mängi. Vaata, seda ma sulle küll ei ütle. Juuse, oota! Oota! No miks sa ei ütle? Vaata, Joer, selle nime tahan mina oma esimesele pojale panna. Sina oma pojale? No mille see veel tuleb? No küll ta ükskord ikka tuleb, ega ta siis tulemata jää. Ma olen veel kaks õuna kütled. Kaks õuna? Kolm, no. Narr, kuus õuna, siis ma vaatan. Mida sa siis vaatad? No vaatan õute pealt, kas maksab ütelda või mitte. Ei, siis sa pead ütlema. No hea küll. Mängi, Polka. Polka on parem. Mängi Reilendrit. On sul seega mõni õun või? No. See on ju liiga pisike. Jäta. Mine. Joosep, oota! Oota nüüd. Kuule, kui see nimi tõesti nii ilus on, me kusume siin pidusse ka. Ah, pidusse või? Ei no, pidusse ma tulen küll. Aga ütle, kas sa sülti ka tehasse? Joo, sülti, vorsti, praadi, kõike tehakse. Aga kas rosinaga saia ka tehasse? Joo, küll. No vaata, siis ütle neile, et nad hästi palju rosinaid paneks. Tead, muudu ajade siin uua otsaga mööda sai ja taga nii kui naer. Rosinaid panna nii, et mustab, ütle aga nimi ära.
No hea küll, lähme. Kuule, las. Joots. No. Aga tead, Kiir, mul on nüüd koguni kaks need nimesi. Ja vaata see esimene. Ja, no. See õige tore nimi. See on Kolumbus. No. Kolumbus? No. Ma tean selle nime ammu juba. No, aga see ei tähenda, et sa tead. Ja, aga vaata see teine, vaata see teine nimi, see on Krisostomus. Mis asi? Krisostomus. Üks polka, ma olen talipruudiga tantsima. Oi! Jäta järgi, lase lahti, koolsid toot! Mida oli, niimoodi? Lase lahti, siga vilk läks lahti! Siga vilk läks lahti! Toots sind rebis. Tantsime kutsus. Aha. Kuhu läks Toots? Seisad siin. Sa juudas, kui ma põrkasin köstrile vastu, kõmd, köste siit mook lõhki nagu jänesel, mul muuk peas nagu sarv. Ta... Istu! Kuuleks, Toots! Kas ma saan vastust või saa? Peterson, kuhu läks Toots? Mina ei tea midagi. Mina olin magamistoas. Aha, seal sa mul oledki. Tule välja, ütlema sulle! Küll ma su kätte saan. Oja kõrvale! Selle hirmsa inimese loomaga mõni sõna juttu ajada. Teele, ära võta seda tänast asja nii väga südamesse. Ma oleks sulle ju appigi tulnud, aga... Kasi minema! Thank you.
tere. Vaata seda siin. Tere. Tere, tere. Kuda sina siia said? Miks istu? Kas sa pahane oled või? Ei. Tule siia. Imelik mängib sõja kannelt ja... Küll on kirjud sildid. Aga mis on nii kõrgel on pandud? Siis on need kätte, kes siin... Kes? No palju kõige siin käivad. Siin on mõned äge kallid pudelid. Näe see seal. See. Lati pats. See maksab 2 rubla. Jaa. Aga mis see tähendab lati pats? Ei tea. Mis on meini nimi? Ei ole. Lati tähendab prantsuse keeli õige ja pats magus. Õige magus. Ei tohi. Maailmas on palju asju, mida ei tohi, aga ikka teaks, et ja ma ainult ühe. Joosep, Joosep. No kui siis võta ääre poolt, on odavamad. Ai! Selja lüli läks vist lahti. Tuhus sulle jälle selle pooleks. Ei, oota. Saad riigi mu parema jala sääri marja. See nargi su krampi. Ai, tõbras ära kõdita. Mis vasti? Oota. Palun. Aga mis siis maailmuke selle nimeks saab? Ah, soo, ja. Ikka tahes, ikka tahes. Kolumbus Krisostoomus. Kuda? Kolumbus. Ei, mitte krii. Kolumbus Krisostoomus. Palun. Asu. Kolumbus Krisostoomus. Aha. Soo. Aha. Nüüd ma saan aru küll. Jaa, aga vaadake. Kolumbus oli perekonanimi. Ja Krisostoomus on üks väga... Vana ja võõras nimi. Ei, kuge. See ei ole mitte kohane ja see ei lähe mitte. See ei lähe siis mitte. Aga võibolla on teie abikasal mõni teine nimi valmis mõeldud. See ei lähe siis mitte. Ei lähe. Soo. Sa kurad. Katariine Rosalie! Ugh.
Jori, tõuse üles, juba laulavad. Läheme sisse. Läheme tuppa. Võta jalad alla. Ei see tont jalga alla võtta. Mina ristin sind Bruno Benno Bernhard. Bruno Benno Bernhard? Aga Kolumbus Krisostomus? Kurivaim! Papa! Mis sa teed? Rehkendust homseks. Kas Simel ikka? Ei ole kodus. Seda rehkendust ei tohi Simelikul näidata. Las teeb ise. Ta ei mõista. Kui sa seda rehkendust imelikul näitad, siis ma löön sind. Ega sa ei näita. Nõit on. Lase lohti! Ei lase enne, kui sa lubad, et sa seda rehkendust imelikul ei näita. Ega sa ei näita. Näitan! Ma löön sind. Ma löön. Ai! Näe, Tali. Sina ka siin. Kas sa konfekki tahad? Võta. Kukku! Tiugu! Miks sa nii nurka oled pugenud? See! Või läksite Taliga tülli? Ei, no kui läksite, siis läksite. Tulge nüüd ja leppige ära. Siis hakkame ööskoos konfekki sööma. Sä! Miks sa nii teed? Sellepärast, et sa kusulapi pealt ära kirjutad. Mis see sinu asi on? Ma lähen kaeban õpetajal ära ja siin vaatakse koolist minema. Mis siis? Kui jaatakse, siis aetakse. Võtan oma kandlid juuga ühes ja elan jälle. Ütle, mis ma sulle kurja olen teinud. Sa ei ole mulle midagi teinud. Oho! Tõukramad juba siin! Ise kaugelt nurga mehed! Kaugelt nurga mehe peavadki varem tulema. Tere! Tere, tere! On sul aga seda isukest? No, lõuna aeg sai süüa, nüüd juba õhta käes. Jugu, te süüa! Oleks hea, kui siin suppi saaks keeta. Osta omme pada või kastrule keeda. Tee rosina suppi, väga hea. Rosina suppi? Mis sa siis see on? Noh, aja piim keema. Pane rosinad sisse, keeda veel natukene. Ja ongi valmis. Kas soola ka pannakse? Minend ikka, kes siis rosina suppile soola paneb? Noh, siis ta ikka üks lurr on. Une Mars. Une Mars. Noh, poisid, nüüd võite tule ära kustutada. Kustuta ka ise, ära teisi taga ja. Mis sa vahitsel? Te tuli surnud.
seal aknal ka on keegi. Kes seal on? Ma ei tea, aga see pole sugugi inimese nägu. Punane, punane ja silmavalged välguvad. See on köster, kes muu? Ei, see on... Kodukäija! Happi! Kus sa kurja vaimus sunnik, mis sa pahan totuta? Ära mine, ära mine! Issa pojuki, nüüd tapetakse ta ära! No vaadake nüüd, see ongi see teie kodukäija. See on ju Toots! Noh, narid, keda siis teie arvasite olema? Toots! Kus sa kurja vaimu Toots? Vaata, kus Toots tegi nalja! Mina mõtlesin, et kodukäija! Ja mul käisid külma värinud. Aga mis see see on? Maakera! Mis jaoks sul punane on? Mis sugundas peab olema? No sinist värvi võldi käepärast. Homme teen meie koolima kohta suure punase risti. Jaa, siis hea vaadata, kus me oleme. Ma olin köstri kartulikuhi kah. Jõe maalin kah. Ära siis unustab Arve jõe põhja maalimast. Sinu maalin kah, kus su simsega. Kas teate, poist, kus ma ise praegu tulen? No kus sa iga tulla võid? Kiire rissad siin! Kahe rublasele pudelile ajasime kiirega päka silma! Arvo, see on särvel toodu aastat! Mis sa takistad siin teiste saabaste peale? Pole sa ühtigi nii täis nagu tee! Oleks sina nii palju joond kui mina, sa oleks juba surnud, aga näe, mina elan! Kas siis kiir on juba surnud või? Aga võibolla küll. Minusta sinna rõdule maha jäi. Mis see oli? Pois või tüdruk? Poisi raisk. Aga mis see nimeks pandi? Kolumbus. Kolumbus? Ei, see ei olnud Kolumbus. Penny või Pennu või... Penny lapse nimeks! Seal oli vist kaks last. Vaata, üks oli Penny ja teine Kolumbus. Küll sina äkki luiskad. No, seda mul luisata, kui ei usu, ärge uskuge. Tee tuli surnuks. Sa magad? Jah. Kuule, ma tahan sulle midagi rääkida. Noh. Vaata, mu meel on väga kurb. Varemalt käis teile ikka minuga, aga nüüd... Oh, las käib kellega tahab, ära tee välja. Mina ei saa nii olla, et välja ei tee. Süda valutab ja just kui kadunud oleks midagi. Küll läheb mööda. Ei tea, kas läheb. Läheb küll, kus ta pääseb. Sa magad? Ei, räägi edasi. Meie roobaste juures on suur paju. Kui vana isa noor olnud, torganud ta nagu nalja pärast pajukepi maa sisse. Kepp läinud kasvama ja nüüd on juba õige suur puu. Kas panid tähele, kui meil käisid? Läheb mööda. Mis viga? Süda läigib. Mis pärast te läigib? Südale vein. Mis pappa ütles? Sinu lubas maa lüüa. Tule, lähme.
võta nüüd riidest lahti, roni lavale ja vihtle. Lavale küll riidest lahti ka veel või? No võta, võta lahti, no sa oled kaineks. Ma olengi kainenud süda läigi. No siis enam ei läigi. Võta lahti. Püksid maha, Roni lavale. Kohe saame sooja. Varsti läheb soojaks. Kriskad peal, kurhad. Noh, eks ole soem? Ei ole kedagi, just kui külmemaks läheb ühte lugu. Ma panen riidesse. Vaata, kus nar? Varsti aga tiigistame, panen riidesse. Ma ei saa siin igistada. Igista, aga igista. See on tervisele kasulik. Ma ütlesin, tuleb. Kas on kuum? Ei ole külm on. Tagumikem laksin aksla vahulgi kinni. Mis on? No, kas nüüd ka ei ole? Nüüd nagu natuke juba oleks. No, siis tule lava pealt maha ja loputa ennast külma veega üle. Mine, põrgu, ma pole igistama hakanudki veel. Vaata, milju, kui ma olen. No, milju, kes sa oled? Sinine! Oots, oota! Oota! Joosep! Joosep! Oota! Toots! Toots! See Toots on jumalama pihas loonud nuhtuseks inimestele nende pattude eest! Nii nagu ta viiaikaldus saadab, rahet ja vihmavalanguid laseb tulla. Nii lõi ta sind kohutavaks näituseks maailmale, kui kaugele inimlaps võib langida, kui tema hinge eest hoolt ei kanna. Kui me hakkame kõiki need vallatusi, mis sa siin selle mõne kuu jooksul oled korda saatnud, üles lugema, siis läheb Jumala päike ennem looja. Enne kui sinu vallatuste registriga valmis saaks. Ütle, mis ma sinuga pean tegema. Vaata, sa vaikid. Sai mõista selle küsimuse peale vastata. Ka mina ei mõista selle küsimuse peale vastata. Aga ma mõtlen järele ja... Püüan otsusele jõuda. Oh, sa juudas! Mis sa mõtlesid? Ütle kohe otse välja, et sa uhke poiss oled ja minuga käia ei taha. Teele! Mina ei ole uhke. Aga ma mõtlesin, et sa imelikuga käia tahad. Mina tahan imelikuga käia? No ütle, millal mina olen tahtnud imelikuga käia? Mis on kõik jutt? Teele! Teele! Ära ole minu peale pahane. Hakkame jälle ühes käima nagu varemalt. Ma ootan sind paju juures, kas tahad? Oota, kui tahad. Aga kas sina ootad? Eks näe. Ha, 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 ha.
eks ole imelik. Kõik surevad. Olgu ta vana või noor. Eks ta ole ikki niimoodi olnud ja jääb vist edaspidigi. Kuidas nii? Vaat, mille sa tead? Näe sünnib siia ilma inimene. Tuli nagu suulere rõõmu pühale. Tegi head, tegi endale. Tegi halba, ikka kah endale. Ja võibolla jäi ka palju tegemata. Võibolla tahaksid teised temalt andeks paluda seda halba, mis nemad on temale teinud. Aga kes meist teab, kui palju keegi kellelegi võlgu on. Aga üks on kindel. Parem ise siit kurvalt ära minna, kui teisi kurvastada. Sest see, kes meile järele tuleb ja ära viib, tema ei oota. Tema peab käe meie õla peale ja ütleb, et lähme siit ära. Sest see aeg, mis sulle anti, on möödas. Möödas? Ja ei tule enam kunagi, kunagi tagasi. Kuslap, anna andeks, et ma sind lõin. Ma ei tee seda enam mitte kunagi. Anna mulle andeks, Kuslap. Mina pean imelikule rehkendust näitama. Ükskõik, näita nii palju kui tahad. Ainult ära ole mulle pahane. Ei ole pahane. Poisi, tehki maksa minna. Järsku tuleb jälle kaklus nagu sügisel. Mis sa kardad? Ma panin juba roobi ahju sooja. Kaadata võib ikka. Oleks te ise pidanud selle parve siit põhjast välja tirima? Tõmba, tõmba, Lible! Tõmba, tõmba, tõmba. Millega ma tõmban? Egas parv? Aa, kubu oled konksets kinni. Mine eest ära. Minge ise vee alla. Ajage kivid parve pealt ära ja partuseb ise vee pinnale. Kas nii saama? No miks ei saama? Võtki riidest lahti ja... Sopperd nagu saarmad vee all. Näe, vaata, lööb arve külge konks, siu nöör külge ja tõmba ja parva. Appi! Appi! Küll on kuradid, vägisin orivad tüli. Lähme appi. Lähme, poisid. Tale Ipsingi linnal! Antke meile edasi kentuki poisid valumuna nahkadele! Mis kinni ei jää, saab kinni löödud.
vaata nätele. Ärge on päris ära tapke. Tule. Arvo! Poisi! Kösterd tuleb! Laske jalga! Ja teie tolkend ka! Kaduge minema! Kösterd tuleb! Laske jalga! What's happening, mees? What? Hyvästi! Hyvästi! Lähme täna kabeljalt kõndima. Vaheks ole sa saanud juba küllalt käia. Enam ei taha või? Ei taha nagu. Mis sa siis tahad? Kodu. Kaht itake, tema tahab kodu. Toots, kas sa sügisel kooli tuled? No tont seda tea, mis ma juba sügise teen. Ma olen suur ja lai. Poisid, mul on siin mõned asjad. Taate, võtke endale. Arno, ma lubasin sulle sügisesele indiaanlasse pildi. No, võta nüüd! Aitäh! Näitna! Tõnisson, sa võta see jutu raama! Millal mul seda aeg lugeda? No võta, muidu saab! Näen! Lesta! Kus Lesta on? Vaata sinule, väike Lesta. Sinul on see siidinöör. Võid oma luuri ketiks panna. Aga mul ei olegi uuri. Ei olegi uuri. Mis mees sina siis oled? Osta minu oma ära. Raha pole. Ah, raha ka ei ole. Ei, siis ei ole midagi teha. No võta nii sama. Aitäh! Leonule patsi ka. Aga maakera, kellele sa selle jätad? Ah, maakera, jah. Maakera võiks mõnele tüdrukule anda. Kuule, imelik, sina kanseldad raja teelega. Võta viise temale. Ma olen vaid. Kuhu ta sellega läheb? Maakera nagu tulekul. No võta vii temale. Võta. Võiks ju viia ka. Ma ütlen, et sina saatsid. No ja, ega siis kingitud abuse suhu vaadata. Ah, Joir, vaata sinule, Joir. Sinule tahaks mina anda ühe hea kerreda ja tappa. Vaat Õlmo, kui midagi on kohe kaebama. Soo, mis sa meie riissete legid? Tegin, mis ma tegin, aga tappa sa saad. No mis siis ikka? Nägemisine väike Lesta. Kasvas suve jooksul suuremaks. Hüvasti, Tõnisson. Tead teed. Jumalaga. Tule aga tule veel üheks talveks kui eemalik. Mis sest, et suur poiss oled? Kes püüab, saab edasi. Tervist, Kiir. Hüvasti, Toots. Ja ikka pea püsti. Julgelt ja rõõmsalt edasi. Ja Arno, ära unusta viiulit. Ei unusta. Head teed. Kodus. Lille, heinamaa, päikese paistab.